Uyazi, I'll be honest with you, right? Khona le ngoma ethi yazi angikwazi ukukhuluma kodwa ngiyakuthanda. Bengingayazi le ngoma. Le ngoma ngiyazi ngomjolisi le ngoma. Khona into eyenza umfana omncane mfethu uma engena engomeni, uyakhuphuka yazi ungenze ngayithanda ngaze ngayilalela. Ngise ngambuza ukuthi nawu khonani kule ngoma. Wathi cha bengimane ngiyidlalela. Wangena kule ngoma wakhuphuka wathi, Wenza ngikwazi ukukhuluma kodwa ngiyakuthanda. Funa ukufundisa Ukukhuluma wena ntombi. Vele ngikhulume Lesithathu. Seyoqhamuka Ngiyakholelwa ngumjolisi angifuni ungasho mina. Wenza ngikwazi Ukukhuluma kodwa ngiyakuthanda. Funa ukufundisa ukukhuluma wena ntombi. Vele ngikhulume Lesithathu. Seyoqhamuka Yazi mecula umjolisi nawe ngazi uJosi uyawazi ucula kanti cha. Elokuqala Elokuqala ngiyathanda kodwa lesibili